Huria nahinokop ni Tuhatta Yesus Kristus marpu nguduhita ditikion marningot jala makamaletehon balga ni holong ni roha ni Tuhatta narade ibana sumeahon hosana dihau pinarsilang lahuma morsad dosatta marhite pakokop nai dibuka ibana do dihita dalan hanguluan. Pinujima Tuhani namangukap dalan dohot hanguluan di akajoma pardosa. Ibana do dalani dohot hasitonga dohot hanguluan. Dan adong nasahat tu amai ia somarhite sian ibana. Alani tama ikon pujiota ibana bongot mahita tu bahal ni Jahoba marhite-hite hamoleateon ta puji matuhatta ta dehom masya buku ende nomor 76 ayat sada satro ditolu sada nama sakap ni rohaku. Rohaku bisa
debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tuno palangit dohot tanoon. Amen. Sintua ni malim si songonido tama dihita, nabadia, naso jahat, naso marlidang, na mabolat siyan akka pardosa, naung gabi tumimbo siyan akka banua gidjang, naso pola ganup ari songon akka situa ni malimi, mabuan jumulo pelean taringot tu akka dosana sandiri, dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahali dui diulahon, dina mamelehon dirina ibana. Haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami jala debata nami, para siroha na sumurung doho di sude jolma manusia, nunga dilehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaon dohot siak dibagi, pola mate tarsilang, asa malua hamisian gom-goman ni sibolis. Say parohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu, asa maruli hami marhite siani, dia sesad ni dosa dohot dia haluaon sian hamatean padua lihon, asa dapot hami hanguluan sa leling-leling na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amin. Tangihon hamu mapati ni debata, imana tersurat di Heber 12 ayat 2, songonon madidok, tabereng ma induk ni haporsiaw ni jala na paujuk kosa, ima Jesus na manaonhon parsilangoni, sikat nilas ni roha, tohap naihian, so dietong i hailaon, gabe hundul di siamun niha bangsa ni debata, ido sahatna, atong mangido gogo mahita sian Tuhan debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amin.
manopoti madosat tanagodangi tuadopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama ni Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan, sitopa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhitesian pangalesion nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naruai, nang sian pakateon nami nasoture, rodi pangoleon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami i, alai natar sosol bagi do hami nuaing ala ni i, asi maruham di hami ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho ala ni ana aholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhutna, jala suru matondi parbadia tu roha nami be, asa terbain hami mangoliho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan ngoluan na sorasuda, na pinarbaga-bagam di akan na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege maha tabaga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Ala ni pangalau siot tado baina tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitean ni hasonangatta. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Yesusku,
hama hata di debata turpuk epistel di pardingotan hama mate ni Tuhan Yesus sadarion imana tersurat di Sakaria sia ayat 10 sada saat rodi ayat 10 pitu tajahama margati soring hope marhite-hite mudar ni parpadanonmu paluaku akan terbuga sian ho sian godung naso marisi aek mulak mahamu tuhutana gopi hamu ala ektana talatena nambah pakiri mondope gara sadirion au mamarita hia silopit dua do pasok utuho ai hira sior husitak juda diau jalahu parade ia Efraim tu parporangan jalahu sunggul aka anakmi ale Sion dopa aka anakmu ale tano junani jala bahenokku maho hira podang ni ulu balang Jehovah di atas nasida jala luar sunggiana songon hilap jala paluahon di Tuhan Jehovah masarune jala martino haka mahaba-haba sian daging sian ibana mardala Jehovah Zebaot mangondingi nasida gabe sudah panganon nasida jala lutakonokku aka batu ni abalang jala minum nasida jala hari buron hirasian anggur gabe go nasida songon sawan pangurasan songon aka suhi ni langgatan dari di ari nasa sadai mehono ni Jehovah tibata nasida matua tu nasida songon tu paduan biru-biru ni bangsuna ai akabatu ni tupal du nasida akan agabe partonggol di atas ni tanana ai aha hina dengganna jala aha hina ulina dahanon pasibur magodang aka doli-doli jala anggur aka nabar baju ido sahatna martua doakan tumangihon hata ni debata jala naum peopsa amin, amin.
taha tidakon maha perseot tai, songon nahina tidakon idongata sa porseon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata jahuba, ido aman natu palangit dohtan, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata jahuba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siyentong ni Probadia, adora suahubuhan, ido tuhatta na tumaon na bernid, di panghuman ni silatus, na matetarpajang lubana di hau pinarsila, na tuwa tubanwa turu bintan, na mangulo di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul di samung di bataja huba, amanai pagogo na suatu dosa, isimay bana pengasulo utangkon, manguhumi arak na manghulu no kamate, au persea di tondi porbadia, jala adom sadahulia nabadia, kuliah topan ni anak Kristen akad nabadia, dot dia sesani dosa, dohot dia taina mandok, mulak manghulu sukut daging ni anak na mate, dohot dia muluan nasora sudah. Amin. Tapuji ma tuhatta marhite kor ina kamis diuduti kor ama kantate.
tatangihon ma sunggul-sunggul ni huriata. Tatangihon ma sunggul-sunggul ni huriata di parminggota sadarion. Naparjolo, pesta parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus manang Jumat Agung. Di hari sadarion, ima pesta parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus manang Jumat Agung. Napaduahon, perlombaan perayaan Paskah Sekolah Minggu dohot pra remaja. Di hari Sabtu tanggal 10 April 2025 mamuka pukul sia sahatu nasidung maringanan di gereja di patupado perlombaan perayaan Paskah Sekolah Minggu dohot pra remaja. Sinosoho tusudeya nakota sekolah minggu doho pra remaja asaria madohoti ulaoni. Napatoluhon, pesta parjolo parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus manang Paskah parjolo. Di hari Minggu tanggal 20 April 2025 di patupado parmingguan pesta parjolo parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus manang Paskah parjolo ima. Na parjolo buha ijuk masuk pukul 4:30 WIB. Duksidung partangiyangani di patupado acara siada danak Sekolah Minggu. Sinosohon masude ruas laho madohoti partangiyangani. Napaduahon, parmingguon manogot masuk pukul 7 WIB. Napatoluhon, parmingguon harian masuk pukul 10 WIB. Napaupaton, parsiajaran par guru malua dohot sermon guru Sekolah Minggu. Marpardomuan tu perayaan Paskah parjolo di hari Minggu 20 April 2025 parsiajaran par guru malua masohot majo. Masuk muse di hari Minggu 27 April 2025 songon nasomal. Sermon guru Sekolah Minggu masuk songon nasomal. Napalimahon, bajar seksi Sekolah Minggu dohot seksi paropuan. Di hari Minggu tanggal 20 April 2025 di patupado bajar seksi ima a seksi Sekolah Minggu laho manupahi tu haporluan parheheon Sekolah Minggu HKBP Bonang Indah. B. Seksi paropuan laho manupahi tu program seksi paropuan HKBP Bonang Indah. Tatu pahi maulauni bahen sangap di tuhata. Napalimahon, pesta paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang Paskah paduahon. Di hari Senin tanggal 21 April 2025 masuk pukul 20 WIB maringanan di gereja di patupado pesta paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang Paskah paduahon. Sinosohon matu sude ruas ni huriata punguan kor kategorial dohot punguan kor uik asarade patu begehon edde puji-pujian di parmingguani. Sonima sunggul-sunggul ni huriata tuhita saluhuna tuhata mamasu-masu. Tapuji matuhatta marhite kor letare diuduti kor amasion.
Kurian itu hata sahat mahita marningot si taon ni Jesus natar silangi. Kurian itu hata uhumat disilang ima uhuman nina honabura jala na honaturu. Ima ikon taono ni Jesus hape so ala mardusa ibana so najupang akal di bagasan pamanganna rade ibana tersilang hona bura ima holong ni rohana naso hadoduan naso hasuhatani tu hita jolma pardusa tangan nasay mamasu-masui ikon di labang mai si majojok na nasay hauras mangurupi kelak na maruki dohot nagalay ikon di labang matu kelangi atik pesongoni dada hata panol solion ruar sia simak kudap ni Jesus odo tahe hata na mangodihon akka nama persilakon ibana do ay didok do ale amang marpamuati maroham mida nasida ay dang di boto nasida na binahen nasidai anggiat malam takas awang pokok mai jala boy hutiru pambahe nai manang yakon aka napasiak-siak dirina hata na mangodihon do musena paduaho didok Jesus sias silangi ema tu sahalak perjahat na tergantung di silangi namanada dosana jala mangido asini roha sian Jesus odo hata ni Jesus situ tudo hata kotuho sadari odo ho rabdo tau di paradiso ukak madalan tuhanguluan di akka ukak madalan tuhanguluan di akka pardusa namanada dosana jala nama lungun di asini rohani Tuhani. Hatana patuluhon ima pangarodotion dihinarikot ni persaoran nadenggan. Didok ibana tu inana, dima inang anak mi, jala tu sisyana didok dima inang mi. Dihatau Jesus do nang padohan na patuduhon parukilon na manaon panginona ni dosa ni jolma na jorbuti di jauhom ma ale de batakku buasa tung tarik kono muau iko kita hiad dunian mangangguk koni ikon ganuk hita hiado na manaon hapujungani. Alay Jesus na tarsilangido manganggukon. Asa dang pola be anggukonomui. Tung diboto Jesus nang marujung saluhut na. Asa jumpa mana tarsurati ninnama mau asau di bagasan Jesus si do taruli hita aek hanguluan
Jalaganuk naman jalawi na sotupa awas be iro disaleling na. Atik pe mangiking na bernit di tao Jesus di silangi. Dada suara penelsolion manang hoi-hoi manulak si taonon na terbegi siya simakudap ni Jesusi. Alai suara hamonangat do odo didok ibana. Nunga marujung. Ay nunga sikop pangulion na ulao pakokoponi. Jalanunga di hamonak konibana parukiloni. Dungi mangulahi marsuara nagugo ma Jesus ninnama. Amang tu tangammu ma hupasahat todiku. Jadi dung didogi di pauduk mauluna. Tosma hosana. Jongjong mahita selalu nalas mertang yang mahita di inganak tagan.
basahat ma peliata tabu jimatu hata Jesus semua ni ngoluku. Sita ngolu koniti
Kami ni bata na sumurong siyan sa lungot na roha. Ima mga ramo ti hati-hati doho pikiran mo nabi. Di ba San Kristus Jesus do hatay. Amen. Barita na uli hata ni bata na mamakulingi hita. Di are parningotan ni hamamaten ni Tuhan Jesus. Naong paluaho kita. Ima hata ni bata ng tersurat di Markus bidu 15 mamukamaisan ayat 30 satu ayat 40 sada kujalhahoma di tonga-tongat na sonoma di dok sisi tarpajal ibana jala mate alai dinahos niari songgok ma nahulum tuliat tanoi sahat rodi pukul tolu. Jadi di pukul tolui marsuara na balga ma Jesus majuhon. Ale debataku buasa tadi kono muau. Eloi Eloi lama sabatani. Jadi adong madeba na jongjong disi na ubigisa gabri dok ma si Elia do jinonai. Alay marlojong masahalak manornopol limut tu asom. Di lohot to may tutolong laho painum ibana. Uhu madidok. Atong taida ma. Manang naro si Elia paijurhon ibana. Dungi marsuara na gogo ma Jesus. Laos tosma hosana. Dungi marsuara na gugu ma Jesus. Dok laos tosma hosana. Jadi maribak bola dua mahire-hire na di bagas joroing. Siag gijang tutoro. Dung di ida letnan na mga dupi ibana. Songoni HP parmate na gabli dokma. Tutudo anak ini bata halahon. Manatak-natak do sianda daw di eba ina-ina. Songon si Maria Magdalena. Si Maria ni si Jakobus na uposo. Akup ni ina ni si Joseph dohot si Salome. Dihuton nasida do ibana laho makobasi uju di Galilea do pe ibana dukon ni lando pe akana asing narap nakok doho ibana tu Jerusalem ima sahat ni turpuki molomoding jolma di hamuak kaamanginang Pitro ahado jalo tadok bolo adong status sindongata di grup malang di dunia media sosial Pitro ahado tadok molo moding molo mate dongata ya idok marupani ngaju molo marujung ngulu si anorang Pitro malakin hatatai turut berduka cita. Dohot mahami manangyakon. Lastadok ma di akka emosi ni akka we atai rest in peace. Beristirahat dalam damai. Saya terus doi tadot di hamaka amanginang nata bidang di sina marujung ngolui nata bidang di wea grup dai keluargai alai saya terus do mengalir akka ucapan nama dok turut berduka cita. Rest in peace terus mai berjujur tabai di hamaka amanginang. Ido akka nasata padok. Alengo sasitong na di hamaka amanginang halak naung mangauhon hamamate di Tuhan Yesus ikon auhonot tadoi di bagasan parhataan jalet kodohonot tanuaing di bagasan parningotan ni hamamate ni Tuhan Yesus di bagasan sadarion dangi bedohonot na dang turut berduka cita be
ahamadohonot tadi hamaka amanginang. Mauliate Tuhan godang ni basa-basa mi diau. Sudah johita madok. Mauliate ma Tuhan godang ni basa-basa mi diau. Sudah jo akka paropuan manang akka berua. 2 tolu iya. Mauliate ma Tuhan godang ni basa-basa mi diau. Sudah akka golongan bawa akka ama. Mauliate ma Tuhan godang ni basa-basa mi diau. Sudah baita madok. Mauliate ma Tuhan godang ni basa-basa mi diau. Daido ahunota bolo tumpe borhat akka na perjulus ya kita. Datung na lebih jeges na lobi luar biasa manang lobi umalo manang lobi uburju hita. Asa gabi perjulu na sida borhat. Nuaing mulo marujung ngulu mati Tuhan Yesus alo dohonom mudo rest in peace, dohonom mudo turut berduka cita. Adong guhita mampen uyanakin nung adong Juma Agungon turut berduka cita wah mati Tuhan ta Yesus. Manakala hamad tu hita ropani turut berduka cita ya Pak Pendeta. Tuhanmu meninggal ternyata gak ada. Dan adong tadok rasong ni manang songod dia do ale gudangad do hita terhatotong gudangad do hita merenung bahkan terlarut di bagasan hamamati ni Tuhan Yesus si. Atong alania hado ahado bocirna ahado sialana mati Tuhan taya kaamanginang hawakainang alania hado samati Tuhan ta Yesus si. Alani hamuakka dong aku ama. Alania hado asamati Tuhan ta Yesusi. Alani dosata. Buhan ni baribon. Jong johamu na di gijangon. Aka lahi-lahion. Jong johamu jong. Enggak apa-apa. Silakan dulu berdiri. Iya. Ya, yang namanya laki-laki. Kalau nggak tidak laki-laki, nggak usah berdiri. Ya, berdiri dulu. Ya. Tolong berdiri dulu semua laki-laki yang di sebelah ini. Ya. Untuk mewakili ya. Kebutuhanmu di Pacamata? Kebutuhan udah gilbita teh. Belum kebutuhan non transfer tu dong kami. Alanya doa sama ti Tuhan ta Yesus gilbit. Menebus dosa Indonesia, dosa manusia. Adong rupanya jawaban nasi sa kamu. Kenapa Tuhan Yesus mati? Si Yesus majo dan yang mangulyon. Kabilagi kanang mangulyon ang mangulya bidang atusi malang biguaha. Ba Joshua, kenapa Tuhan Yesus mati? Gara-gara apa dia mati? Dosa manusia. Ya, belum duduk. Sebelum jawaban ini benar, saudara berlima belum dipersilakan duduk. Jodoh hita aka amang song nakasuara na tabadok nakin. Alania hado mati Tuhan Yesus alani aka dosa ni jolma. Alani pakokopon na tu bertibion. Alaon do aka nasing. Alay sa sitong na. Alan Indonesia ni sedo inang nyonya si Tuan senior si hobing gur sialo. Idong kudu lemam. Alani dosaku. Jala jodoh hita gabe madok songoni gabe halak gota salahon. Apa salahnya kita mengatakan tertulang Yesusi tiris mudar na idolok berkata alani dosaku dong. Dangala dosa ni halak. Dangala dosa ni portibion alai alani dosaku. Iko songoni do hono takamang. Jala jodoh hita tanpa kita sadari, kita tidak mau mempertanggungjawabkan diri kita. Saya lahat do tatudui. Saya talahat do tajukiti. Dosa ni lahat tabereng, habi dosa ta dang tabereng. Alani dosaku. Molo di portibion, portibi na mangila sonak kaamangin ng bodo mate.
Boydo moding maruju ngolu halak ala nabi nahenna. Moding ibana ala natabrakan. Moding ibana maruju ngolu ala marsahid. Do akalan na asing amanginang alay anggo sadarion. Alania hado. Imanaki jawaban na parpudi. Sisada bahasa mahita madok. Alani dosaku. Salenai alani ima. Alani dosaku matutu Tuhan Yesus mati tersilang di hau pinarsilangi. Alani ido di Jumat Agung ka amanginang tauji majolo makilalahon naluhaki kotusido hita mamereng iko makilalahon do. Makilalahon na jok kita di jolo ni silang di Yesus di Golgata. Kalau tabereng di akka agama, katakanlah di HKBP, berbagai pernik-pernik di altar itu akan dibuat salib yang selain dari salib yang ada tergantung di mimbar-mimbar. Asal yang berengon nama hita akka situan natorop, makilalahon hamamate ni Tuhan Yesus. Na jongjong hita nuaeng di jolo ni silang di Golgata. Tauji majolo marnida syarrohat tanau bagas ahaduna masa disilangi. Ahaduna masa disilangi di hamwa kaamanginang bolo taboto do ahana masa disilangi narohak kudang gait kita. Laho bangalapati paso parjolo pa dua pa tulo pa opat pa limahon. Di huriato dak pola songoni, dak pola tulo opak malam. Alay sanima taberin di hamwa kaamanginang. Di pason na parjolo sahat tu pason na padua honi tabereng madisi via dolorosa. Rapas ti dohonota mulo ta uji mamereng silangi na di Golgatai boy do dohonota song na kondisi Billy Graham. Ahaido ibana, ketika saya memandang salib itu, saya mengingat dan mengingatkan saya tentang kasih Kristus. Setiap kali saya menyadari betapa kotornya, betapa najisnya, betapa rotaknya hadiriotu di jolon di bata. Ketika saya menatap salib itu dan merasakan Tuhan Yesus berkata, seakan-akan mengatakan, pendeta Sitorus, kamu memang berdosa, kamu memang kotor, kamu memang najis, kamu memang rotak, ramun. Seakan-akan salib itu akan mengatakan kepada saya. Walaupun demikian Bapak Ibu Saudara-saudara, dan pantas sebenarnya dibinasakan. Tetapi salib itu mengatakan aku mencintaimu. Aku mencintaimu. Salib ibarat surat dari sorga kepada kita Abang Inang. Silangi hataridan ni holong ni Tuhan Yesus dui. Asa galup kita na mamakke kalung salib sebenarnya itu tidak tanggung-tanggung. Sebenarnya kita jangan asal memakai kalung salib karena itu berat. Karena itu sangat luar biasa. Karena salib adalah demonstrasi kasih Allah yang terbesar. Itu saya hidup di Yohanes 3 ayat 10 rap mahita madok. Ay songonodo holong niro hainde bata di portibion. Holado anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganu na porsia di ibana. Asa hanguluan na sa liling-liling na di ibana. Di pasaha may disilang ni Jesus akka amangina. Di pasaha may disilang ni Jesus. Jala didok di ayat 34 domutusi dipukul tului marsuara na balga majus majuhon. Ahidok ale de bataku buasa tadi konomwa Eloi lama sabatani. Debata ditarik ko debata. Debata ditarik ko debata ahado lapatan ni hatau di hamaka amanginang hatai di enet doi siap Psalme 22. Odo patuduhon muse hina hacit, hina jorbut ni dosa,
nasira kita sia debata songon rating dohot hauna. Rating dohot hauna nang marsirang gabe sumangulu kering dungi di bayang magabe suban dang merlabata bisa setongna. Ima puncak ni penderita ni di hamwa kaamangin alani nakidu saki. Nasa tarbay bisa setong nahita mangulu. Marhitay di paturo tu hita kaamangin ang jarbut ni hape akadusa do pangalawasyo ni. Pakorhon ni dosa di hamwa kaamangin ang alani nang dohonon ni jamita turpuk sadarion jangan agap enteng dengan dosa. Ikompati mahapi Jesusi. Anak ni debata asa malua hita akka amanginang. Marhite manuaeng tapa husor-husor ma dirohatta lubi ubagas. Boha. Datamu lubi mardusa. Datamu lubi mardusa datumago mata Jakob pakokoponay marhite na majo ibana gabe si palua. Dungi siyan nasa gogot tadi hamu akka amanginang. Marusaha mahita mangului nang holang mangului alay doho mahita mangulahon lomo ni rohana imanian upa ni halo jauna doho panaonon ni Tuhan Yesusi dang lalak behita di akahaso malate ka amanginang alay dus nama persilaku Yesus dohita museng ka amanginang molo saya tadak dati dope mardusa. Karena itu jangan main-main dengan dosa. Usahakanlah tidak menjadikan dosa sebagai kebiasaan. Tetapi setiap saat, supaya kita mampu kuat dan bertahan, Bapak Ibu Saudara-saudara, mintalah pertolongan Roh Kudus. Agar kita mampu menghindari perbuatan dosa. Itulah orang yang sudah mengimani salib Yesus. Alani dok mahatam saunari disilangi. Muba mau. Jora mau, hujalo mau, Jesus gabe si balua. Urupi au mangului ho ari-ari. Molodang di pangidoho, tol di barbadia. Semula-hula udoho, saya datang mudo merdosa. Halamu kadongan tapamana ma. Museng konteks ni hata Eloi lama sabak tani di Psalm 22. Terkandung do di sisa da pos ni roha madok di sitaonon nabuhabe boratna dang deha di tadi ko debata hita 1 detik pun aka amanginang dakya di tadi ko kita. Bahkan hita do nalupa bahkan sahira sotaboto be adong debata namanupa hitai. Allah tidak pernah meninggalkan manusia dalam penderitaan asa molo tongon tak adopi akan namaul Pitro ingok mahata ni Tuhan Yesus di silangon. Ima mambay pos roham jala margugu maho benget manaon songon Tuhan ta Yesus ya kaamangina. Hatana jepe dosa sitong na tema ni perpungat tadi bagasa tikon amanginang didok di ayat 37 dung marsuara na gogo ma Yesusi laos tosma hosana. Mulai tos hosana Yesus menyerahkan nyawanya. Lapatanna nunga be dilewon hosanai manubus. Ai upa tinuhor ni dosa do hamatian ninda di Rom onom ayat 20 hutang dosa kita ini dibayar lunas dan lunas tidak dipakai kredit. Dan diangsur, tetapi lunas dan lunas rapatannya keamanginang. Dosa na songo dia pe dosam. Bohapi rara ni dosami. Muludung porsea ho di Tuhan Yesus pasti do bo di sesa. Jala pasti do Yesus manisai. Mulo songo ni do atong amanginang merlujung mahita. Tu Tuhan Yesus. Unang adong behita na ulo makuti-huti. Unang ulo behita makomol-homol. Unang ulo hita patiop-tiop. Unang ulo behita manipad-nipad dosata manang dosa ni dongata na mardosa tu hita.
Lu sa sadir ho banon ni. Tumago ma Roma ho madapot to ni bana. Mulu adong do ulan na badia anon unang be mulak ko. Kung makesempatan emas di hamwa ka amanginang laho pase sa dusa ho. Tuho sa diri, tudongamu. Bakal nak berdita ibi. Amin. Itu ay gudang du hita mardusai. Habis so tabo ti bakas joro hita. Do situ ape tahosomi, berdita ape hata-hatai. Situ ape tajuki-juki tu aka nasing. Hati-hati amang. Oman yang nohonot tadi hamwa kaamanginang di bagasan kesempatan emasom maho pase saudusam. Unang deba. Alay sudima usong ini tu adupan ni Jesus asa dipaneya ko asa sonang roham alay unang be didok manakid di ageda lahu marulan na badia alani akanong pasesa dosana unang be di dati mardosa. Ini menjadi pergumulan kita amangina. Alani suatu ngadok kita anon na mulak siya tonga-tonga di bagas joro. Ini kesempatan emas amangina. Sude buat madosami dang deba-deba. Sude buat dosami tu de mata nang makokopo apalah di bangga satikyon. Molotung peak, molotung mitop, molotung sesa, molotung manuju ngulu peho. Satonga-tonga portibyon nung siduk kot sama lon nabadiai, tapi kau telah menerima perjamuan kudus. Amin. Ini. Cuma kesempatan lamang tak biar nama terakhir. Mati. Ono matok terakhir kita malul na badi baga sa taon baru pe Desember dangi letare ida to nontor nasing pikir ya mo ala ni larau nakin ni besongon na dia manuaeng ate lungud do memang ya daku boto hamu nakin molotuk songon na pere ilunya kena taon nakin narohaku di bagay sa nung sidung hirana so natang siba isibiru ingot talahon nang ningot nang anak ihuting na namate manang gabi omat na dingot malang dusa na lunak kalingo. Dosa tado kamang? Ido. Matutuwa ka amang dosa tayo, dosa kido ng wingot. Tahe. So natarok nakin, mauliate matuhan. Gudang ni basa-basa mito, amangulu pe satu bagasat tikyon. Rap do piyaw do simagudakku. Rap do aka anakku. Rap do aka do nga sajabuku. Natapi Tuhan. Marsai-sai dotong nilapukon. Natapin yan sa jugulo nilapukon. So tarpareso. Alay to'y matuhan. Mangulu dope. Lo mesi hosanay. Paluas may bana. Buha bahenon. Pwede di jalaho. Tuapuan mo inakay na torupani. Anya kaamangin ang buharo. Pakilala mo na kaamang nakin. Molo tabigi akaswara pamudyo ni. Sudi nakiswara pamudyo ni sangat luar biasa. Ruwa kaamangin ang. Saluhut na didok nakin di na parpudi dang apala uhingot ala ningat laro tiba mamereng akka suara pamujan na luar biasa saluhut na do macadi bolo mate dagingon letare nakin madok irate saluhut na do macadi bolo mate dagingon ido tutuak kainang bolo nga mate do sude mate do masoho masudisan akka ulaw na buha nung bigi hamu nakis suaranya kanong aku ama Kur'ama Sion terlalu mau berkantate baru nakin hamu punguan ina terlalu mau bitaburo ilalah baru perasa muna tabodo iya bulu berkat doli nakin madok bulu bigi sulingo namang termanete di lukunya mana ale so bereng ma sono manete dulu nya matao narako takola ho bereng nalai idok ni mana dui ate termanete dulu ko ang bulu terus suling jadi udok manakin dang hata gait idote bulun binigi sulingon sa hiraro na sakarya raya te niku so na sinjung mahami satoki daripada larut tahe nanggo pare kilo saotik inok tuak kadongan aka superintendenon nero aku ala ni sudia tutunakin aka suarai ka amanginang unang matinggal suara na wala mabakita larut untuk sesaat. Karena kita sering ngamanginang larut kita sesaat, tapi sesaat itu saja baru kita kembali kepada habitat kita masing-masing. Ini menjadi pergumulan kita bersama amanginang unang mania songoni. Amin.
narohak akan naburju do hawa ka amangina. Akan naburju lo hita saluhut nak ka amanginang molo. Tahaburju hodo bolongoy no nakitos mahosana. Semua selesai sempurna adanya. Di tonga-tonga ni padalaran ning ulutaw na amanginang jalidok malaki maribak mahire-hire sa gijang sahat tu perturu dang na detem ya songon ulusan ka amanginang pasak kami na budari ala nunga matua detem mana krak eterninna hire-hire ni bagas joroi dang na detem amanginang dang nalapuk manang na maribak buti alay marhite di patakas tuhita di sadok pertibion sepanjang abad. Dangadong be na mamulati. Dangadong be antara ni hita doho debata langsung makatay doho ibana marhiti hamamaniton jesin nga buhita mulak tu debata. Ima perhitian ni Tuhan Yesus muasa ay daging naido akka amanginang gabi pelea perdenganata tu debata. Jadi lijakod di batado hita ka amanginang. Isip hita. Sungol dia pe balganido sa tak ka amanginang. Perhiti hamamatenay nunga dibangun Tuhan Yesus sa jembatan. Imalapado muhok kita. Tu debata dalat tamulak tu ibana. Kurian itu hatta. Alani sempurna do dalani. Sempurna do dalani jala hola Jesus do na boy patupahoni alani barani do mandok terlemobi tu akka kaum remaja na posubulung alani do barani Tuhan Yesus mengklaim di Yohanes 4 ayat 15 mandok au do dalani dot hasitonga dot hangoluan dangadong nasahat tu mai ia sumarhite siang au. Harus saya tekankan sebagai hamba Tuhan terutama kepada anak-anak muda dimanapun kamu berada. Ini harus saya tekankan. Dimanapun kamu cari, tidak ada juru selamat sesempurna juru selamat kita yaitu Yesus Kristus sang penebus dosa manusia. Amin. Sang penebus dosa manusia. Molojol mado bebana ima na menebus dosana Tuhan Yesusi. Nah tapi dang dihapor saya lahan alai disada tiki nasa ulunitot ikom marsoba tu ibana. Karena itu anak-anak muda jangan pernah ragu. Jangan pernah bermain mata mencari keselamatan di luar yang satu itu. Jangan pernah tinggalkan Yesus sedetik pun dalam kehidupanmu. Mula adong do pena ragu tengok ma Yesus sadarion harus membuat keputusan. Sian nasaroha majalo Tuhan Yesus. Na parpuli hama ka amanginang nakita dok tauji majulu. Makilalahon na jongcok kita nuang di Golgota. Di silang ni Tuhan Yesus itabereng ma akka isido na adong disi. Di sido na mga lehot tuha anggur na maparsilakon na mabagi-bagi pahiana. Na memasang plakat ni hasalaani raja ni Yahudi. Dua halak panamun na dihabirang dohot na disiamuni. Anggo na disiamu dohot dihabirang idang pola dia tureho jol. Madang apala dia buresok kalagi. Alai tunda sasadai mangupirkon bakal didok peho na mangalohai bagas joro di sido situani malim dohot si boto surat nama dok nalebat di paluaho ay dirim sotar paluaho alai na sahalak na tabereng ditrupuhinakin arong sadaletnan komandan pasukan penyaliban terkenal do nasida halak nakasar halak nakejam tidak kenal takut alai haroha dada holan melaksanakan tugas ibana ka amanginang alai dicoba dicermati dosia nasa rohana
Sudena masai dimakna ibana sia roha perbagasa di hamwa kaamanginang. Dungi diolah, dipanggora ni rohanai, disunai desisna di hamwa kaamanginang. Dungi haruar masana pengakuan na luar biasa siap pamangan nama dok. Na tutudo on anak ni de mata. Haruar loy sa simakudatna. Haluar loy sa pamanganna di hama kaamangnang dung di ola ibana di bagasa roha parbagaso na tutudo on anak ni de mata. Nina napis terharuar panidang Indonesia dirina dung di bege ibana hata ni Tuhan Yesus nama doa kaamanginang ahay dok. Aliyamang marpamuati marohami dan nasida aidang di boto nasida nabi naheni nasida di bagaimana doi los ido amanginang asa si Paulus be bertobat los i alani ido si Paulus bertobat tung di bagaimana haruar siap pamangan ni si Stefanus alai natakas silangi berengot tama merubah hidup ni letnani. Sia silangi mata bereng bahwa seorang letnan merubah hidup ni letnani. Hama kadongan. Nuaeng dinajojok kita nuaeng dijolong silang di Tuhanta Yesus. Boha dihorong dia maho nuaeng. Dihorong dia mahita di hawa kaamanginang, dihorong namang isahi do. Dihorong nama persilakon do. Asa marguna silang di Yesus. Do si taunon nai diho. Songon let nanima ho. Songon let nanima ho. Mari maknai semua peristiwa itu dari hatimu yang terdalam. Gunakan hati nuranimu. Maka kita akan berani bersaksi seperti letnan itu. Yesus itu benar-benar anak Allah. Allah ni hujalo ma Yesus gabe si palua diau. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema Tuhan diasi dohot holong di roham. Namang gorga jala gorgai noni di bagasan roha nang pikiran nami sahat tu bagasan obbason dinajong-jong hami Tuhan dijoloni silang nan itu hukmi naikon au nama sasitong nama nuhuki alai dituhukoro Tuhan dosa do akapangalosio nami diturun ni silangi mahami Laho maruji-ruji ale Tuhan. Dung didoko nunga tos hosana. Dilokor Tuhan hasi sikop ni saluhut na padalan ni ngulu namion. Alani mangido mahami tu ada upamu ale Tuhan. Asa unang hudat dati hami pe mardosa. Alai borot mahami Tuhan diulaun akka ulaun na denggan. Tadda ni parsihoton nami martuhat toko ala sikop do Tuhan dalam mi sikop do saluhut na di patubaho itonga-tonga ni saluhut na au do dalani dohot hasitongan dot hanguluan dang adong nasahat tua mai iya so marhites yana Oma Tuhan sitiupon nami Hodo juru selamat pribadi. Na tong madungani hami di bagasan sadarion sahat rudi saliling ni lilingna. Amin. Kurian itu hata sialas ni rohata mamereng silang na badiaing tapasaha mapelian na badua hondot pelian khusus. Tapuji matu hata silang na badiaing. Oh
laos udutap tama di bagasa tikyon sakramen ulaon nabadia. Salani laho pada sipon ulaon nabadia sadarion perjolo anona ka amata situata mangarau kita ta uji di bagasan sadario di Juma Agungon mulai ma sian teras ni gerejata sian ujung sanima na perjolo baru penon sian gijang ma na terakhir 10 sada halak ma 7 loon jala sikuma buli sosada 2 baru pe marujung sahatu bagasan non 10 sada halak aturonia ka amata situat tabaan noni jala aka parhubas saluhutna do aka calo situa pangujungi ma majalo ulaun nabadia songlima partordinga alani di hamaka amanginang di bagasa tikyon tapahohom mamartang yang nahohom bahita di hudulata ganup laho patupahon ulaun nabadia. Hurian di Tuhata dari perningotan hamamaten ni Tuhan Yesus sadarion urutata dohot ulaon nabadia hobartu nati nonahon ni Tuhan Yesus tuak kasisianna adorang soritakup ibana ulaon nabadia ima perningotan tu Tuhan Yesus Kristus tada hasesan ni dosa dohot padan na baru tarengot tu hanguluan na sora sudah mared de mahita. Dameni di batana sumurung sian salut roha ima mangaramuti ati-ati muna dot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus amen martangi yang mahita ali Tuhan de bata para siroha na sumurung amanami na di banua gijang asiroham topot mahami na pungulison adorang hupangan hami anon perpadanan nabadiai lehom matod di parbadia tuganup hami asa ditubuhon hapor siaun na mangolu di hami asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop kami pargogoy mahami maswadaho diri nami asa tarihutun hami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapor siaun na mangului saitai tirohanami asalam malungun hami tubanua gijang asa sai masihul hami pai mai mahon haroro ni Tuhan Yesus amin. Hita akan ang pinahamaul ni debata ita sakap naing mangaton parpadanan nabadiay di bahini tatibang majumulu manang nataw hita marulaw nabadia
asa unang hona uhum manang ise sia kita, ay holan na uduk roha, jalan na malolosoli rohana, alani pabahenan na nasuture, jalan na manopoti dosana, jalan na porsia di hasesani dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tahu mangaton perpadanan na badiyain. Alay akan nadohot marulaon na badia unang bedi oloy sibolis, unang bedi dati mardosa, tung padaw hamu maru hamu na siyaning, tunggo tapon hamu mahosom dot latin roha. Alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mati, jala nang mulak mangulu humakop hamu, asa tahu hamu mangaton perpadanan na badiyay. Di bahening tata kasih ma jolo rohat tabi, jala alusi hamu ma suku-suku non, jong-jong ma hamu saluhut. Na parjolo, di para hatu turo hamdo halak pardosa hosian hatu tubum, dohot alani pangalosim di patik ni debata, molo di par hatu turo ham, dogma olo. Namarsak doroham ala dosami, jala dipangi doroham naing malua ho nuaing sia dosam, molo songoni roham dogma olo. Di parahatu turoham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tutano on panguluho pardosa, ibana naung mati dohot mulak mangulu humokop ho, mamorsan jala mane sa dosam, molo songoni di parahatu turoham dogma olo. Olo doho manggotapos siya roham lati ni roha dohot hosom ni roha, akup ni i olo doho mardengga dohot halak na mangarsahi ho, jalan na olo ho manesa dosa ni dongam musongon na pinangido ni roham, sesaw ni debata sudi dosam, molo songon ni roham dogma olo. Atong tapauduk be marohata jala tatopoti ma sudi dosata, ihuton hamu ma tangyangod di bagasan roh hamu nabi. Ale Tuhan debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa godang dohami ajo jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhum muhami nuaeng dohot sugut. Mulu balas sonomu tuhami hobartu pabahenan nami i. Alai ala ni godang ni asidot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehomu humokop pami. Ala ni ubain nahum hami mangido tuho. Asima roham di hami. Saya jalo mahami, saya sesa masudi dosa nami, jalalehot tol di parbalia tuhami, asa margugu hami mangalo nasa dosa dohot maulahon na hobar tulomo di roham saliling di tanong ordopi hami. Amen. Atong hamu akan na manopoti dosa muna, jalan na mauwas di asin ni rohani di bata, saya sahak matuhamu nani hapor siya buna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus duau hudok tuhamu. Pos marohamuna nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar di debata ama. Dohot anak, dohot todi parbadia. Amen. Alia manami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajon. Say saut malomon ni roham di banu atau ngansong na di banu agijang. Lehom matuhami sadaron hanguluan siya pari. Say sama dosa nami song panesa nami dosa indongan namar dosa tuhami. Ngunang hami tugyo tu pangunjunan. Palua mahami siyan pangaku. Ayaw na punahara jaon. Dot agugon roli hasangapon saliling nililing na. Amen. Udul mahamu saluhut na mared de mahita. Nasib
Atong tengok kamu matonan ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-sagu borginay. Uju tarjehe ibana. Didok mamauleate. Dungi di ponggoli mai. Di palio matu akasisiana hu malidok. Jalo hamuma. Jala pangamma. Dagi kudoi na nilihon Tuhan matehon umoko pamu. Baik kamu masongoni bain parning utamu na diaw. Dun sung nasida mangan. Dibuang mga panginuman ni. Didok mamauliate. Dung nidok matunasida. Jalong hamuma. Sude hamu manginum siya ni. Ia panginumanon padan na baru maon. Marhite-hite mudarhu. Nani useon umoko pamu bahen. Hasesani dosa. Sabay kamu masongoni. Bain parningom tamuna diam. Atong romahamu nunga radi sudi ida jaladai hamu ma dengan bahasa ni debatang. Mari demahita. Ente na parjulon satu ngasuara tidak? Romas parjulon sian jul. Amen.
Tungsonan rohaku tiban Yesus Torsupe utao dison napos dorohaku itu hatai di pasongan toto rohako sonando nang di hari
Mari demahita san ede puji-pujian sia buku ede nomor 14 ayat 1 ayat 2 ditiki nang tu ayat 2 ano jongjong mahita saluhutna. Mari demahita puji Jehovah. Yang mahita. Puji matuhan debata ale tordiku jalan nasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji matuhan debata ale tordiku jala unang tung halupa hodenggan di basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena jala ibana pamalu maka sahikmu sudena. Ibana palua hono samsian hamaguan jala dileho tuho dengan basa dohot asineroha. Para siroha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Lambat tarimas jala para siroha godang. Dan di baet tu hita na hobar tu dosata. Jaladang di maloso tu hita na hobar tu hajahatota. Songon asiniroha ni ama tu akaya nakon na do asiniroha ni Tuhan di bata. Dia kana makabiari ibana. Nunga takas di batu duhol di bata. Holong ni rohana itu hita dina mate Kristus sumokop hita uju pardusa dope hita. Atong dalam malua mahita nuain siar rimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni budarnai. Di bahene sai pujion ni pamahaku do trohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan di bata. Ola nyon rodi saliling nililingna. Amen tapasahak mapeliata tuhara jauh ni di bata martangi yang mahita. Ale di bata manami na di banua gijang. Odo hararuan ni saluhut silolehon na dengkar dohot nasa ulibasa la maulutus. Upasahat hami masya na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Saya jalom magabu na husus di jolom. Pasu-pasu majalan ramoti. Asahu parhasi yang hami pilihan non. Pati pulkon harajau muli tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanay marihite-hite tordim. Asalam utada hami godang ni silolehom itu hami. Asalam girgirhay madok moliate tuho. Marihite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Oh
aman namin na marhabang sa di atas ni saluhut. Nunga patar huida hami holong ni roham na godangi. Kumodang doi sian holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina di ianakon na. Tung naso tartibang do godang dohot argan di silehole mutu hami. Ayanak mo nasasaday di suruhodo gabe jolma manaon pardangolan. Isak-isak do pastap-pastap gabe terpajalibana. Jala tu hamatian humoko pami. Mauliate marohan nami ala naung sae utang nami jala malua hami sia dosa sian hamatian. Do siang konggoman ni sibolis. Ala ni pujian nami magwar muna badiai. Ala naung di patupa anakmu pardomuan pardenggalan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debatao nang mamorsad dosa nami. Dohot dosa ni hajol maon. Mauliate marohan nami tuho jala pujian nami mahoro di saleleng nileleng na. Saya tatak mahuriam na hinokok mon jala napi na pungumi. Saya pahok madihami hasesani dosa dohot dame napi natupami. Saya paias jala parbadiai mahami. Asa tarbuan hami tu banu agijang pasarkon hami tu akan abadiai. Saya bunuh jala persilako majol mana buruki. Dohot sakap-sakap naroa na di bagasak kami. Asa unang marlidak kami mandaboton aman dari banu agijangi. Kumokop hami ma. Diri nami tuho, jala hupasahat kami mah. Diri nami tu adupamu, jala huliok kami rohanami bahen inganamu ala naung dihokopo hami, dihoma hami jala hodi hami. Sai unang loas hami sirang sian ho, nongani mahami jala saur maho tu hami. Sabatogu maha porsiaun nami tuho, asahot lakan nami rodi ujung ni hamatean. Saya ramoti ma akar wasmu na mamaritahon holong di roham dohot dalan naung pinatupami. Atong manang mangulu manang mati pehami hodo Tuhan nami dohot raja nami. Saya si maroham ingot mahami di hasangapomi. Jalabuan hami tu hasonangan na di labung ni debata. Amen. Ale amanami na di banua gijang. Sai pinarbadia magwarmu. Sero maharajaon mo say saut malombo ni roham di banua tongan songon na di banua gijang. Leho matuhami sa darion hanguluan siya pari. Sesamarusa nami songon panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Lomba pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana bidaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur hom madamena tutodim. Ya, hurian itu hata ala rutatama ulono hohom pukul 2 ala ni bumahita rehat istirahat lebih kurang 45 menit adalah sejam 2 horas marihita saluhutna.
kasih yang terindah, hati yang mulia, hanya ku temui Tuhamu amanami inanabi dan naik mandohoti marulaon nauhop adong do di patu pahuriata si panganon jadi asahon maco ita tinggal ison. Tuhamu amanami inanami dan naik mandohoti marulaon nauhop asa tinggal maita di gereja ala adong do di patu pahuriata si panganon. Terbesar dalam hidupku, pengorbananmu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai, yang ku miliki dan ku hargai. Yesus Engkau ku kagumi, karya terbesar dalam hidupku, pengorbananmu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai, yang ku miliki dan ku hargai. Yesus Engkau ku kagumi, Yesus Engkau ku kagumi.